Seigneur, mon Dieu et mon Père, avant même que tous les bruits du matin ne réveillent le monde, avant que la journée ne s'agite et que les préoccupations n'essaient d'envahir mes pensées, je me tourne vers toi. Avec le cœur encore réchauffé par le repos, avec les yeux qui commencent à s'habituer à la lumière entrant par la fenêtre, je te dis merci. Merci Seigneur, pour le don de la vie, pour ce miracle silencieux qui s'est produit une fois de plus. Je me suis réveillé. Je respire. Mon cœur bat en moi, et c'est déjà un témoignage de ta bonté. Le simple fait d'ouvrir les yeux est une preuve de ta fidélité, car pendant que je dormais, tu es resté éveillé, veillant sur moi, me gardant dans ta grâce, comme il est écrit. Le gardien d'Israël ne sommeille ni ne dort. Aujourd'hui, avant de demander quoi que ce soit, je veux seulement te remercier. Car la vie que je reçois en ce nouveau matin n'a rien d'ordinaire. Elle est sacrée. C'est un don. C'est une page blanche, écrite par les mains de l'auteur de l'éternité. Seigneur, combien n'ont pas eu l'occasion de vivre ce nouveau jour? Combien n'ont pas pu ouvrir les yeux et recommencer? Mais moi, je suis là, vivant, entier, respirant, et cela suffit pour te rendre gloire. Merci pour le souffle de ta miséricorde qui m'a atteint une fois de plus. Je sais que ce n'est pas par mérite, ce n'est pas par ma force. C'est parce que ton amour est plus grand que mes erreurs, parce que ton pardon est plus profond que mes chutes, parce que ta grâce a choisi de me visiter à nouveau à l'aube. Seigneur, ce matin, je veux commencer ma journée dans tes bras. Je ne veux pas avancer avant de m'être apaisé dans ta présence. Je veux t'offrir les premières pensées, les premiers mots, le premier souffle conscient de mon âme. Je veux commencer ce jour en pliant mon cœur, en soumettant ma volonté, en faisant taire mon ego, pour entendre ta douce voix. Que mes premiers pas aujourd'hui soient dirigés vers ton autel. Je ne veux pas courir affronter le monde sans t'avoir rencontré d'abord, car je sais, sans toi, tout est vide. Tout perd son sens, tout devient agitation sans but, fatigue sans récompense, course sans direction. Mais avec toi, Seigneur, même le plus petit geste prend de la valeur. Même le silence devient prière. Même les douleurs deviennent semences d'espérance. Père, aide-moi à ne pas gaspiller ce nouveau jour en distraction, à ne pas me perdre dans l'urgent et oublier l'essentiel, à ne pas privilégier ce qui est passager et négliger ce qui est éternel. Que mon cœur soit sensible à ta voix dès l'aube, que je voie ta main dans les petites choses, dans le vent qui souffle, dans le café qui réchauffe les mains, dans l'étreinte de ceux que j'aime, dans la brise qui touche le visage comme un murmure du ciel. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Lamentation 3, 22, 23. Et me voici, Seigneur, devant ce renouveau silencieux. Ta miséricorde m'a visité à nouveau, non pas parce que je suis digne, mais parce que tu es bon, toujours bon, éternellement bon. Et je veux de tout mon être répondre à cette bonté par l'adoration. Aujourd'hui, Seigneur, je ne veux pas seulement traverser la journée, je veux la vivre avec toi, je veux marcher avec toi, je veux respirer ta présence. Je veux transformer chaque pensée en prière, chaque geste en adoration, chaque rencontre en reflet de ton amour. Je ne veux pas que ce soit seulement un jour de plus dans le calendrier, mais un autel dressé avec les pierres de la foi et le parfum de la gratitude. Père, reçois maintenant mon âme encore silencieuse, mon corps qui s'éveille, mon esprit qui te cherche. Prends-moi par la main en ce jour. Marche avec moi. Parle-moi dans les pauses, dans les silences, dans les interlignes de la vie. Aujourd'hui, je me jette dans tes promesses comme quelqu'un qui saute dans les bras du Père. Je sais qu'il y aura des défis. Je sais que tout ne sera pas léger. Mais je sais aussi que tu seras avec moi. Et cela change tout. Cela me donne du courage. Cela me soutient. Cela me renouvelle. Car tu es le Dieu du jour et de la nuit, de l'aube et du crépuscule. Le Dieu d'hier, d'aujourd'hui et de toujours. Je t'offre dès maintenant chaque instant de ce nouveau jour. Mon temps est à toi, mes yeux sont à toi,
Mes mains sont à toi. Mes paroles, mes projets, mes émotions, tout t'appartient. Je ne veux pas vivre en pilote automatique, ni avancer par la force des habitudes. Je veux vivre intentionnellement dans ta présence. Je veux apprendre à discerner ton toucher au milieu de la routine, à reconnaître ton amour au milieu de la course. Apprends-moi à t'écouter plus clairement, à te suivre plus fidèlement, à t'aimer plus pleinement. Seigneur, purifie mon cœur dès le matin. Lave-moi du poids de la nuit, des culpabilités que j'ai portées jusqu'ici, des doutes que j'ai tenté de cacher, des blessures que je n'ai pas eu le courage d'avouer. Tu connais chaque recoin de mon âme, même ceux que j'évite de regarder. C'est pourquoi je te demande, viens avec ta lumière, sonde-moi, transforme-moi et prépare-moi à vivre une journée remplie de ta volonté. Que ton esprit souffle sur moi maintenant, comme le vent du matin qui éveille les fleurs. Que ta paix me recouvre, comme la rosée recouvre les champs. Que ton amour soit ma motivation la plus profonde. Que je dise ce qui édifie. Que je regarde avec compassion. Que j'aime avec vérité. Que je sois un instrument de ton royaume dans tout ce que je ferai. Je ne veux pas commencer la journée en murmurant. Je ne veux pas commencer la journée avec des plaintes, des peurs ou des reproches. Je veux commencer la journée en te louant, car tu es digne, Seigneur, digne de mon temps, digne de mon attention, digne de tout mon cœur. Aujourd'hui, je t'offre tout ce que je suis. Je ne sais pas ce qui m'attend dans les heures à venir, mais je sais qui m'attend dans chacune d'elles, toi, Seigneur, et cela me suffit. Tu es ma part, tu es mon soutien, tu es ma paix, et c'est pourquoi je peux avancer avec assurance. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, 5, 6. Oui, Père, je me confie en toi, je me confie en tes plans, je me confie en tes chemins, je me confie en tes soins qui vont devant moi, ouvrant des portes, en fermant d'autres, détournant les dangers, préparant les rencontres. Que ce jour soit un autel de gratitude, que mes actions soient des sacrifices vivants, que ma routine soit consacrée à toi, que mon esprit reste aligné avec ton esprit, car tu es le Dieu qui se soucie des détails, tu es le Dieu qui parle dans la brise légère, tu es le Dieu qui me voit entièrement et qui pourtant m'aime d'un amour éternel. Aujourd'hui, Seigneur, je recommence en toi. Aujourd'hui, Seigneur, je me confie en toi. Aujourd'hui, Seigneur, je te rends grâce pour tout, même pour ce que je ne comprends pas encore, et que chacun de mes pas, à partir de cette prière, soit un pas en direction de ton cœur. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié pour le don de ce nouveau jour, maintenant que mon âme s'est reposée dans ta présence et que mon esprit s'est apaisé devant ta sainteté, je ne peux pas continuer sans t'ouvrir entièrement mon cœur. Car il y a en moi quelque chose qui doit être dit, qui doit être confessé, qui doit être placé dans ta lumière. Il y a en moi un poids que je ne peux plus porter, et c'est pourquoi je m'approche, non avec orgueil, non avec des défenses, mais avec un repentir sincère. Père, pardonne-moi. Pardonne-moi pour tout ce que j'ai fait, dit ou pensé, et qui a blessé ton cœur. Pardonne-moi pour les fois où j'ai choisi ce qui était plus facile au lieu de ce qui était juste. Pour les fois où je me suis tu alors que j'aurais dû parler, et où j'ai parlé alors que le silence aurait été plus sage. Pour les gestes qui ont nié la foi proclamée par ma bouche. Pour les pensées que j'ai cachées même à moi-même, mais que tu as vues avec clarté. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Première épître de Jean, chapitre 1er, verset 9e. Oui, Seigneur, je crois en ta fidélité. Et c'est pourquoi je me prosterne avec confiance. Non dans ma justice, mais dans ta miséricorde. Non dans ce que je mérite, mais dans ce que Jésus a accompli sur la croix.
Il a porté mes fautes. Il a payé le prix que je n'aurais jamais pu payer. Et c'est à cause de lui que je peux, ce matin, ouvrir les fenêtres de mon âme et laisser entrer la lumière. Seigneur, sonde-moi. Regarde s'il y a en moi un chemin tortueux, une rancune non réglée, une blessure restée coincée dans les fissures de mon cœur, un orgueil caché sous de beaux mots, une peur qui m'empêche de t'obéir pleinement. Sonde-moi, purifie-moi, renouvelle-moi. Je veux commencer ce jour avec une âme légère, avec un esprit libre, avec un cœur racheté et en paix. Aujourd'hui, en regardant en arrière, je réalise combien de fois j'ai fait semblant d'aller bien juste pour ne pas affronter la vérité. Combien de fois j'ai été forte à l'extérieur, mais brisée à l'intérieur. Combien de fois j'ai souri aux autres et pleuré en silence derrière la porte fermée. Et le pire, combien de fois j'ai essayé de tout gérer seul sans t'inclure dans le processus. Seigneur, je me repens. Je me repens pour les fois où j'ai voulu porter les fardeaux de la vie de mes propres mains, oubliant que ton joug est doux et ton fardeau léger. Je me repens de ne pas t'avoir cherché en premier, d'avoir repoussé la prière à plus tard, d'avoir ignoré ta voix quand elle murmurait au milieu du bruit, d'avoir suivi mes propres chemins, pensant savoir ce qui était le mieux pour moi. Combien de fois, Père, je me suis retrouvé dans les mêmes cercles, promettant de changer, mais revenant aux mêmes erreurs, essayant d'agir autrement, mais trébuchant aux mêmes endroits. Je sais qu'il y a encore des domaines de ma vie que je ne t'ai pas totalement remis. Je sais qu'il y a encore des peurs qui me contrôlent, des habitudes qui m'asservissent, des blessures que je n'ai pas laissé guérir. Et c'est pourquoi je t'invoque, transforme-moi, Seigneur. Non seulement pardonne-moi, transforme-moi. Donne-moi un cœur nouveau, un cœur sensible à ton toucher, ferme dans tes principes, soumis à ta parole. Arrache de moi ce qui ne te glorifie pas. Remplace l'orgueil par la douceur, l'anxiété par la foi, la dureté par la compassion, le désespoir par l'espérance. Aujourd'hui, je t'avoue aussi mes omissions, les conversations que j'ai évitées par peur, les réconciliations que je n'ai pas cherchées par orgueil, les demandes de pardon que j'ai remises à plus tard, les personnes que j'ai blessées, même sans le vouloir, les liens que je n'ai pas valorisés, les promesses que j'ai rompues. Seigneur, je ne veux pas maquiller mon âme, je veux la vérité devant toi. Père, aide-moi à reconstruire ce qui a été brisé. Je reconnais qu'il y a des fissures dans mes relations, dans ma famille, dans mes affections. Parfois, ce sont de vieilles blessures. Parfois, ce sont des paroles dites sous l'impulsion qui résonnent encore dans les murs de la maison. Il y a des silences qui font plus mal que des cris. Il y a des distances sous un même toit. Il y a des enfants qui se sont éloignés, des parents qui ne se parlent plus, des frères et sœurs qui ne s'embrassent plus. Seigneur, guéris cela. Guéris les blessures qui font encore mal, même lorsqu'elles ne sont pas mentionnées. Restaure ce que le temps a tenté d'effacer. Ravive ce qui s'est éteint à cause de la froideur ou de la fatigue. Apprends-moi à pardonner comme tu me pardonnes. Apprends-moi à regarder avec miséricorde. Apprends-moi à revenir en arrière sans honte. À reconnaître mon erreur sans peur. À aimer comme tu aimes, avec grâce et vérité. Aujourd'hui, je t'avoue aussi les secrets que j'ai gardés même de moi-même. Cette douleur non résolue du passé. Ce traumatisme qui me paralyse encore. Cette vieille culpabilité qui revient hanter ma mémoire. Tu connais chaque détail, chaque ombre, chaque histoire qui m'a marqué, chaque larme que personne n'a vue. Et c'est pourquoi je t'en prie, entre dans ces souvenirs, Seigneur, avec ta lumière, avec ta vérité, avec ta guérison. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51e, verset 10e. Oui, Seigneur, crée en moi un cœur nouveau, un cœur qui ne se contente pas d'une apparence de sainteté, un cœur qui désire te plaire dans le secret, qui cherche tes voies même quand personne ne regarde, qui te choisit au-dessus de toute vanité, statut ou approbation humaine. Car j'ai déjà essayé d'avancer seul, et j'ai échoué. J'ai essayé de soutenir ma foi par la force des émotions,
et elle s'est épuisée. J'ai essayé de me transformer par ma propre volonté, et je suis revenu au point de départ. Mais maintenant, je reconnais, je suis totalement dépendant de toi. Sans toi, je ne suis rien. Sans ta présence, la journée devient lourde. L'âme devient sèche. Les pas perdent leur direction. Mais avec toi, même ce qui semblait être une fin devient un commencement. Même la douleur devient un témoignage. Même le désert fleurit. Et c'est sur ce chemin de restauration que beaucoup ont retrouvé la vie, Seigneur. Je crois au pouvoir de cette offrande écrite, car les mots sincères ont du pouvoir. Et lorsqu'ils sont adressés au ciel, ils guérissent, libèrent, restaurent. Et aujourd'hui, je choisis de recommencer. Seigneur, prends-moi de nouveau par la main. Lave-moi de ta grâce. Revêts-moi de ta paix. Fortifie-moi de ta présence. Et que ce nouveau jour, marqué par la confession, la guérison et la dépendance totale envers toi, soit le commencement d'une nouvelle histoire, écrite non avec la peur du passé, mais avec la foi en Dieu qui restaure toutes choses. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, t'ayant remercié pour le don de ce nouveau jour, ayant ouvert mon cœur dans un repentir sincère, je me prosterne de nouveau devant toi en ce même matin pour supplier avec toute humilité: conduis-moi, protège-moi et apprends-moi à marcher dans ta sagesse. Je ne sais pas ce qui m'attend dans les heures qui viennent, mais toi, tu le sais. Avant même que l'horloge n'indique la prochaine minute, tu y es déjà allé. Tu connais les défis cachés sur les chemins où mes pieds ne se sont pas encore posés. Et c'est pourquoi je t'invoque, Seigneur, non par peur, mais par dépendance. Non par désespoir, mais par foi. Marche avec moi. Ouvre les bonnes portes, ferme celles qui ne viennent pas de toi. Conduis-moi là où tu veux que j'aille, même si le chemin ne semble pas être le plus facile. Ne me laisse pas insister sur des raccourcis, juste pour fuir la douleur. Donne-moi le courage de suivre les sentiers étroits, s'ils sont marqués par ta présence. Donne-moi le discernement pour reconnaître ton oui, ton non, et même ton silence. Fais-moi connaître le chemin que je dois suivre, car c'est vers toi que j'élève mon âme. Psaume 143, verset 8. Père, dans ce monde si bruyant, où tant de voix cherchent à définir qui je dois être, comment je dois agir et ce que je dois accomplir, je crie à toi pour obtenir la sagesse. Une sagesse qui vient d'en haut, qui ne s'apprend pas dans les livres, qui ne s'achète pas avec des diplômes. Une sagesse qui naît de l'intimité avec toi, de l'obéissance, de la crainte de l'Éternel, qui est le commencement de toute sagesse. Seigneur, oriente mes décisions aujourd'hui. Je ne veux pas être dirigé par des pressions extérieures, des impulsions émotionnelles ou l'opinion des autres. Je veux être conduit par ton esprit. Je veux choisir en me basant sur ta parole. Je veux agir avec justice, penser avec clarté et parler avec grâce. Aide-moi à discerner quand il faut avancer et quand il faut reculer, quand il est temps d'agir et quand il faut se taire et attendre. Apprends-moi à ne pas devancer ton temps et à ne pas manquer le moment juste. Donne-moi le sens de l'opportunité, de la prudence, de la responsabilité. Seigneur, couvre mon esprit de ta protection. Préserve-moi des pensées toxiques, des distractions inutiles, des comparaisons destructrices. Que je ne me perde pas dans des désirs étrangers à ta volonté. Que je ne sois pas frustré de vivre un temps différent de celui des autres. Que je ne m'épuise pas à vouloir prouver ce que tu ne m'as jamais demandé. Donne-moi aussi la sagesse dans mes relations avec les gens, avec les justes et les injustes, avec les doux et les agressifs, avec ceux qui m'aiment et ceux qui me résistent. Que je sois ferme sans perdre ma douceur, que je corrige sans blesser, que je protège sans contrôler, que je sache répondre sans riposter, que mes paroles aujourd'hui soient assaisonnées de sel comme le dit ta parole. Préserve-moi, Seigneur, de répondre sous l'emprise de l'instant, de blesser avec ma langue, de détruire par des jugements. Que je sois un canal de paix et non de discorde, un instrument de réconciliation et non de division. Donne-moi l'équilibre entre vérité et compassion, entre fermeté et douceur. Seigneur, garde aussi mon lieu de travail,
qu'il soit un bureau, une usine, une cuisine, un champ, une maison, ou même un lieu d'incertitude. Je t'offre mes tâches, mes objectifs et mes responsabilités. Bénis le fruit de mon travail. Donne-moi la sagesse pour gérer mon temps, respecter mes engagements, honorer les autres et prendre des décisions qui reflètent ta justice. Là où il y a conflit, que je sois artisan de paix. Là où il y a exigence, que je garde le cap. Là où il y a pression, que je trouve mon refuge en toi. Bénis aussi, Père, ceux qui travaillent avec moi, les collègues, les supérieurs, les subordonnés, les clients, les fournisseurs, ceux qui croiseront mon chemin par nécessité, par hasard ou par providence. Que je ne vois pas les personnes comme des obstacles, mais comme des occasions d'aimer, de servir, d'influencer, de transformer. Et s'il y a des environnements toxiques autour de moi, garde-moi, préserve mon cœur de la contagion du mal. Que je ne devienne pas semblable à ce qui me blesse. Seigneur, couvre ma famille de tes soins. Protège chacun de ceux que j'aime, qu'ils soient proches ou loin. Prends soin de ceux qui sont sortis tôt de la maison aujourd'hui. Garde ceux qui dorment encore. Bénis ceux qui sont déjà dans leur lutte. Visite ceux pour qui je prie depuis des années et qui, peut-être, ne savent même pas qu'ils sont portés par l'intercession. Père, couvre notre foyer de ta paix. Préserve-nous des disputes inutiles, des paroles hâtives, des regards froids. Fais de notre maison un sanctuaire de guérison et non un champ de bataille. Donne-moi la sagesse pour bâtir ma maison par mes actes et pas seulement par mes prières. Que je sois un exemple, que je sois une lumière, que je sois une consolation pour les miens. Protège, Seigneur, le cœur de nos enfants, même adultes. Préserve-les de la confusion de ce siècle, de l'idolâtrie déguisée en réseaux sociaux, des mensonges présentés comme une sagesse moderne, qu'ils voient en moi un reflet de toi et non seulement des discours religieux, qu'ils sentent en moi le parfum de ton esprit et non le poids de mes exigences. Donne-moi aussi la sagesse dans les petites décisions de la journée. Depuis le vêtement que je porterai jusqu'au ton que j'emploierai pour répondre à un bonjour. Depuis la place où je m'assiérai jusqu'au moment où je choisirai de parler. Depuis les courriels que j'écrirai jusqu'aux pensées que je nourrirai. Depuis les gestes que je poserai jusqu'aux limites que je devrai fixer. En tout, Père, que ce soit ta direction. Et si, à un moment donné, je me perds aujourd'hui, que je sache revenir. Si je m'éloigne par précipitation ou par entêtement, que ta grâce me rattrape et me ramène. Si je me distrais et t'oublie un instant, que ta voix douce me le rappelle. Que je ne me sente jamais trop loin pour revenir. Que la honte ne soit jamais plus grande que ta miséricorde. Protège-moi des dangers visibles et invisibles, des pièges émotionnels, des manipulations déguisées en affection, des invitations qui paraissent être des opportunités, mais qui éloignent de ton but, des lieux où ta présence n'est pas la bienvenue, des conseils déguisés en vérité, mais qui éloignent de la croix. Préserve-moi aussi, Seigneur, de moi-même, de mes mauvaises inclinations, de mon orgueil silencieux, de mon entêtement déguisé en conviction, de ma hâte à vouloir tout résoudre seul. Apprends-moi à dépendre sans être passif, à attendre sans me dérober, à avancer sans précipitation destructrice. Saint-Esprit, guide mes pas. Si je dois m'arrêter, montre-le-moi. Si c'est le moment de changer, confirme-le-moi. S'il y a quelque chose que je dois faire aujourd'hui et que j'ignore, révèle-le-moi. Que je ne vive pas seulement une bonne journée, mais une journée dirigée par toi. Que mon agenda soit dans ta main, que mes chemins soient devant ton trône. Seigneur, apprends-moi à gérer mes émotions aujourd'hui, avec la colère qui parfois me surprend, avec la tristesse qui surgit sans raison, avec la culpabilité qui insiste à revenir, avec l'anxiété qui tente de prendre le contrôle, avec les sentiments que je cache pour paraître fort, mais qui ont besoin d'être guéris par ta grâce. Que je ne prétende pas aller bien, que je ne souris pas seulement par politesse,
que je vive dans la vérité, que je parle avec sincérité, que je traite les autres avec empathie, que mon regard reflète la paix qui vient de toi, que même sans prononcer ton nom à chaque phrase, les gens sentent qu'il y a en moi quelque chose de différent, quelque chose qui vient d'en haut. Et si, à la fin de cette journée, je regarde en arrière, que je vois des pas fermes, même lents, que je reconnaisse ta main dans les détails, que je remarque tes délivrances silencieuses, que je me souvienne que je n'ai pas marché seul, que même aux heures où je me suis senti confus ou fatigué, tu étais là, protégeant, guidant, soutenant. Et c'est pourquoi je t'en prie, fais de ce jour un témoignage de tes soins. Non pas parce que tout se passera bien, mais parce que même ce qui semblera mauvais sera sous ton contrôle. Non pas parce qu'il n'y aura pas de conflit, mais parce que tu seras présent dans chaque situation. Non pas parce que j'aurai toutes les réponses, mais parce que ta voix suffira pour guider mes pas. Seigneur, sois mon berger aujourd'hui, et si je me perds, viens me chercher. Sois mon bouclier, et si la bataille s'intensifie, combat pour moi, sois ma paix. Et si mon cœur tremble, serre-moi dans tes bras. Tout cela, je te le demande non pas dans la hâte, mais avec foi. Non pas avec doute, mais avec espérance. Car je sais que tu es un Dieu qui entend et qui répond. Et je mets ma confiance en toi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, après t'avoir remercié, après avoir confessé mes fautes, après t'avoir imploré protection et direction, maintenant je m'approche de toi, le cœur entier dans les mains, fragile, mais offert, fatigué, mais encore plein d'espérance. Car même au milieu des afflictions, même avec des larmes dans les yeux, il reste une flamme qui refuse de s'éteindre, la foi que ton amour a plantée en moi. C'est vrai, Seigneur, tous les jours ne sont pas lumineux. Toutes les matinées ne commencent pas légères. Il y a des moments où le corps se lève, mais où l'âme reste à terre. Il y a des jours où les douleurs silencieuses crient plus fort que toute parole d'encouragement. Il y a des combats intérieurs que personne ne voit, des cicatrices qui semblent ne mettre longtemps à guérir. Mais c'est dans ces heures-là que j'ai le plus besoin de toi. C'est dans les jours sombres que ta lumière devient plus évidente. Quand tout en moi semble vouloir abandonner, j'entends ta voix douce me dire « Ne crains pas, car je suis avec toi. » Et j'y crois. De toutes mes forces, et même quand il me manque des forces, je continue à y croire. Car ce n'est pas l'intensité de ma foi qui soutient la promesse, mais la fidélité de celui qui l'a faite. Tu n'es pas un homme pour mentir, ni fils d'homme pour changer d'avis. Tu as promis d'être avec moi jusqu'à la fin, et cela me suffit. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains, chapitre 8, verset 37. Plus que vainqueurs. Non pas à cause de l'absence de douleur, mais à cause de la présence du Christ en son milieu. Seigneur, aide-moi à vivre cette vérité, à regarder les blessures et y voir des semences, à regarder les pertes et y voir ce qui demeure, à regarder le chaos et déclarer malgré tout, le Seigneur est ici. Apprends-moi à persévérer, même quand le sol semble aride, à continuer d'arroser par la prière les promesses qui n'ont pas encore fleuri, à marcher même quand les pieds traînent, à me relever même quand le sol semble trop sûr, car la foi ne repose pas sur le sentiment, mais sur la confiance. Et je fais confiance, non pas parce que je vois, mais parce que tu l'as dit. Et ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Oui, Seigneur, parfois la vie pèse, mais ton joug est léger, les larmes parfois coulent, mais tu recueilles chacune d'elles. Les questions parfois font mal, mais tu es la réponse vivante. Et quand tout en moi crie pour un soulagement, tu m'invites à me reposer en toi. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu, chapitre 11, verset 28. Voilà pourquoi je viens, tel que je suis, sans masque, sans force apparente, mais avec un fil d'espérance, suffisant déjà pour t'appeler. Car même quand ma foi est petite, elle pointe vers un Dieu immense. Et tu es ce Dieu, celui qui ne méprise pas la prière d'un cœur brisé. Alors écoute, Seigneur, la prière de ceux qui souffrent en silence, la prière de ceux qui vivent avec des douleurs qu'ils ne peuvent nommer.
de ceux qui affrontent des maladies du corps ou de l'âme, de ceux qui portent un deuil caché, une culpabilité dissimulée, une nostalgie qui ne passe pas, de ceux qui soutiennent leur famille par leurs prières, même quand personne à la maison ne les entend. Visite ceux qui sont épuisés, ceux qui n'ont plus de larmes, ceux qui sourient à leurs enfants mais pleurent derrière la porte close de la salle de bain, ceux qui restent solides à l'extérieur mais qui à l'intérieur ne savent plus comment continuer. Tu sais, tu vois, tu connais chaque détail. Donne-nous du courage, Seigneur, pas un courage artificiel, fin, peint de belles phrases, mais un courage véritable, planté par la foi née de ta parole, que même quand tout dit non, il puisse encore dire « Mais Dieu est fidèle », que même quand les circonstances crient « Fin », il déclare encore « Mon Rédempteur est vivant ». Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Psaume 125, verset 1er. Fais de moi, Seigneur, quelqu'un qui demeure ferme, qui ne renonce pas au milieu du chemin, qui ne se rend pas aux circonstances, qui ne se détourne pas des promesses juste parce que les réponses tardent. Car je sais, tu as promis et tu accompliras. Tu as dit que tu serais avec moi et tu es là. Tu as dit que tu ne m'abandonnerais jamais et tu ne m'as pas abandonné. Tu as dit que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment. Et je continue à y croire, même quand je ne comprends pas comment. Alors, renouvelle aujourd'hui mon espérance. Renouvelle l'espérance de ceux qui attendent une réponse depuis de longs mois, de ceux qui attendent des résultats d'analyse, des décisions de justice, des réconciliations familiales, la conversion de leurs enfants. Renouvelle la foi de ceux qui n'ont pas encore vu de changement, mais qui continuent à plier les genoux. Renouvelle la certitude de ceux qui ont presque abandonné, mais qui aujourd'hui t'écoutent et se souviennent que le Seigneur est encore au contrôle. Fais-moi voir au-delà du visible, Seigneur, à voir avec les yeux de la foi, à comprendre que le processus fait aussi partie de la promesse, à comprendre que l'attente n'est pas une punition, mais une préparation. Que la douleur n'est pas une sanction, mais un façonnage. Et lorsque le cœur commencera à vaciller, lorsque j'oublierai tout cela, rappelle-moi tes promesses. Comme il est écrit, voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Lamentation, chapitre 3, versets 20 et 1. Et ce qui me donne de l'espérance, ce n'est pas le changement rapide des choses, mais ta fidélité qui ne change pas, ton amour qui ne faillit pas, ta présence qui me soutient, ton esprit qui intercède pour moi par des soupirs inexprimables. Aujourd'hui, je déclare que, même au milieu de l'affliction, je choisis de faire confiance, je choisis d'aimer, je choisis d'attendre, car je sais que je ne suis pas seul, et que la victoire spirituelle n'est pas seulement d'obtenir quelque chose, mais de demeurer ferme jusqu'au bout. La victoire, ce n'est pas l'absence de douleur, mais la paix au milieu de la tempête. C'est savoir que le ciel m'entend, que les anges m'entourent et que le sang de Jésus parle encore plus fort sur ma vie. Rien ne pourra nous séparer de l'amour du Christ. Romains, chapitre 8, verset 39. Ni le diagnostic, ni l'abandon, ni la perte d'emploi, ni la faillite, ni le divorce, ni les erreurs du passé, ni les peurs de l'avenir. Rien, car ton amour est plus grand, plus fort, plus profond, plus durable, plus proche que toute douleur. Et c'est dans cet amour que je m'appuie aujourd'hui, Seigneur. C'est en lui que je me repose. C'est en lui que je relève la tête. C'est par lui que je recommence, même quand tout semble terminé. C'est pourquoi, même sans encore voir, je te remercie pour la victoire, pour la guérison qui viendra, pour le nouveau départ qui a déjà commencé en silence, pour la porte qui est encore en train d'être façonnée, pour le oui qui se prépare, pour la délivrance dont je ne saurai jamais l'existence, pour la réponse qui viendra en son temps. Aujourd'hui, même avec des larmes dans les yeux, je lève les yeux vers le ciel et je te dis,
je t'ai confiance. Et demain, quand le jour se lèvera à nouveau, s'il reste de la douleur, je te chercherai. S'il y a de la joie, je te louerai. S'il y a du silence, j'attendrai. Mais en tout temps, je serai à toi, et tu resteras à moi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, nous arrivons ensemble à la fin de cette prière, et mon cœur est silencieux, mais non vide. Il est plein. Plein de ta présence, plein de la certitude que tu entends lorsque je prie, même dans les mots que je n'arrive pas à prononcer. Plein de la paix qui ne peut venir que de toi. Et c'est dans cet état sacré que je veux rester encore quelques instants, juste pour te dire merci. Merci, Seigneur. Merci de m'écouter, même lorsque ma voix chancelle, de me comprendre, même lorsque je me contredis, de m'accueillir, même lorsque je ne sais pas comment venir à toi, de ne pas détourner ton visage lorsque j'échoue, mais de m'attendre, les bras ouverts, comme le père qui voit le fils encore loin et court pour l'embrasser. Aujourd'hui, en concluant cette conversation avec toi, je ne veux pas seulement te demander. Je veux te consacrer ce que je suis, te consacrer ce que j'ai, te consacrer ce que je rêve, te consacrer ce que je ne sais même pas encore qui se produira en ce jour. Tout est à toi, Seigneur. Tout. Mes pas, mes gestes, mon emploi du temps, mon humeur, mes décisions. Même les détails qui paraissent insignifiants, comme la manière dont je regarderai quelqu'un dans la circulation, la réponse que je donnerai dans une conversation difficile, le ton que j'emploierai pour parler à mes enfants, le soin que j'apporterai à mon corps et à mon esprit. Rien n'est trop petit pour ton attention, et c'est pourquoi je t'offre tout. Remets ton sort à l'Éternel, confie-toi en lui, et il agira. Psaume 37, verset 5. Père, je t'offre mon chemin, et pas seulement le chemin large et visible. Je t'offre aussi les raccourcis que je pense parfois emprunter, les impasses de mes pensées, les retours vers mes anciennes blessures, les détours provoqués par la hâte ou la peur. Je consacre tout à toi, car je sais que lorsque quelque chose t'appartient, il est en sécurité. Aujourd'hui, je choisis à nouveau de t'aimer, parce que le véritable amour est aussi une décision. Il n'est pas fait seulement de sentiments élevés, de belles larmes, de moments intenses. Le véritable amour se manifeste dans la constance, dans le renoncement, dans l'obéissance en secret. Et c'est ainsi que je veux vivre, Seigneur, avec un amour pour toi qui ne dépend pas des circonstances, qui résiste aux tempêtes, qui demeure lorsque le monde chancelle. Mais je confesse, Seigneur, que je suis encore en construction. Il y a des jours où la foi vacille, même après tant de témoignages. Des jours où le passé crie plus fort que tes promesses. Des moments où je me sens comme Pierre, marchant sur les eaux un instant et sombrant aussitôt. Mais même ainsi, tu ne me laisses pas couler. Tu tends la main, tu me ramènes, tu me demandes avec tendresse. Pourquoi as-tu douté? Et c'est pour cela qu'en ce matin, je ne t'exprime pas seulement ma gratitude et ne te consacre pas seulement la journée. Je te demande une transformation continue. Je ne veux pas seulement survivre, Seigneur. Je veux être façonné. Je veux que chaque jour vécu avec toi me transforme davantage à l'image de Christ. Que j'apprenne à pardonner comme il a pardonné, à servir comme il a servi, à aimer comme il a aimé, à prier comme il a prié, à écouter comme il écoutait, à répondre avec la grâce qui désarme la violence, avec la vérité qui ne blesse pas, avec le silence qui guérit. Père, transforme les domaines en moi que je me suis habitué à ignorer. Transforme l'impatience que je cache sous le nom de stress, la critique que je déguise en opinion sincère, l'ego que j'appelle estime de soi, la froideur émotionnelle que je couvre par l'occupation. Façonne-moi comme le potier façonne le vase. Même s'il faut me briser, me refaire, me reconstruire, fais de moi ce que tu veux, Seigneur, car je fais confiance à ton toucher, je fais confiance à ton intention, je fais confiance à ton soin, et je fais confiance au dessein que tu as pour moi. Aujourd'hui,
je choisis de vivre cette journée non comme quelqu'un qui se contente d'exister, mais comme quelqu'un qui appartient. Et appartenir au Seigneur change tout. Cela change ma manière de me voir moi-même. Cela change ma manière d'affronter la fatigue. Cela change ma manière de réagir aux critiques. Cela change ma manière d'embrasser ceux que j'aime, même quand je n'en ai pas envie. Cela change ma manière de me réveiller, de travailler, de me reposer, de prier et de me taire. Seigneur, je ne veux pas que ce soit juste un jour de plus coché sur le calendrier. Je veux qu'il soit un autel construit avec des gestes d'obéissance, avec des paroles qui guérissent, avec des actes qui t'honorent, avec des décisions qui reflètent ta présence en moi. Et si, au cours de la journée, j'oublie tout ce que j'ai dit ici, si le monde me distrait, si la fatigue tente de me voler la paix, si la douleur essaie de parler plus fort, ramène-moi à cet instant où mon cœur est pur devant toi, à cette offrande sincère, à cette prière qui n'est pas un beau texte, mais un cri de l'âme, une déclaration d'amour, un engagement envers la vérité, un pacte silencieux entre la créature et le Créateur. Seigneur, que ce jour marque le début de quelque chose de nouveau en moi, et que cette transformation ne se limite pas à moi, mais qu'elle se répande dans ma maison, vers ceux que j'aime, vers ceux qui vivent avec moi et ne voient pas toujours combien je lutte intérieurement. Transforme aussi les liens qui semblaient affaiblis, restaure ceux qui semblaient brisés, dénoue les nœuds que je n'ai pas pu défaire moi-même. Réécris des histoires au sein de ma famille, Seigneur. Avec humilité, je me souviens maintenant d'un chemin que tu utilises pour toucher tant de familles. Une pratique spirituelle qui invite père, mère, enfants et conjoints à revenir au centre de ta volonté, en écrivant chaque jour des lettres à toi, inspirées par des prières et des méditations qui reprennent, guérissent, libèrent. Il est impressionnant de voir combien d'histoires ont déjà été transformées par ce chemin. Des familles restaurées, des enfants délivrés de dépendance, des maris revenus à la maison, des mères ayant retrouvé la foi, des frères et sœurs qui se parlent à nouveau après de longues années de silence, des histoires réelles, de personnes réelles, comme moi, comme ceux qui prient avec moi en ce moment. Peut-être que c'est la prochaine étape pour beaucoup qui prient aujourd'hui. Peut-être que le cœur le sait déjà et a juste besoin d'un élan de foi. Que cette semence fleurisse. Que le Seigneur lui-même confirme dans le cœur de chacun ce qui doit être vécu et écrit devant toi. À présent, Père, je termine cette prière avec gratitude et avec foi. Gratitude pour tout ce que nous avons vécu jusqu'ici, pour chaque mot tissé entre les larmes, pour chaque silence où l'âme s'est assise à tes pieds, pour chaque verset caché dans la mémoire, maintenant gravé dans le cœur, et foi dans ce qui vient, dans ce que je n'ai pas encore vu, mais que tu as déjà préparé, dans ce que je n'ai pas encore compris, mais que tu as déjà dirigé, dans ce que je n'ai pas encore ressenti, mais que tu as déjà semé. Je déclare que le Seigneur est mon berger, et je ne manquerai de rien. Même si la journée est difficile, je ferai confiance. Même si l'inattendu survient, je resterai ferme. Même si je ne comprends pas, je t'adorerai, car tu es bon en tout temps, et ton amour est le rocher sur lequel mon âme est fondée. Ainsi, avec l'âme consacrée, le cœur en paix et l'espérance renouvelée, je déclare avec foi: tout est en ordre avec mon âme, tout est en paix avec mon cœur, et ma journée sera guidée par les mains du Dieu qui ne faillit jamais. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai déjà remis ma journée, mes chemins, mes peurs et mon âme, maintenant que je t'ai déjà loué, que je me suis repenti et que je t'ai consacré tout ce que je suis, je me tourne, le cœur brisé, pour regarder autour de moi. Et comme cela fait mal, Père, comme cela fait mal de voir combien sont encore perdus, souffrant, tombés sur le bord de la route de la vie.
certains proches de moi, d'autres que je ne connais même pas, mais que toi, Seigneur, tu connais parfaitement. Aujourd'hui, de toute mon âme, je prie pour eux, Seigneur. Je prie pour ceux qui souffrent, pour ceux qui se sont réveillés aujourd'hui avec des douleurs dans le corps, avec des diagnostics difficiles, avec des examens à la main et des incertitudes dans l'âme. Pour ceux qui vivent dans un hôpital, sur un lit, dans une unité de soins intensifs, sentant le temps s'écouler comme du sable entre les doigts. Pour ceux qui vivent avec des douleurs invisibles, de l'esprit, de l'âme, des souvenirs qui blessent. Pour ceux qui ont perdu la force de lutter et qui ne croient plus en une guérison. Père, tu es le Dieu qui guérit. Tu es le Dieu qui a touché les lépreux, qui a rendu la vue aux aveugles, qui a ressuscité des fils déjà enterrés. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Ta compassion ne vieillit pas, ta miséricorde ne s'épuise pas. C'est pourquoi, aujourd'hui, j'intercède pour les malades. Que ton pouvoir envahisse chaque chambre d'hôpital, chaque lit de douleur, chaque esprit fatigué de souffrir. Pose tes mains sur les os enflammés, sur les cœurs malades, sur les veines obstruées, sur les poumons qui peinent à respirer. Scelle de ton toucher divin les cellules, les organes, les systèmes qui crient à la guérison. Et si ce n'est pas dans ta volonté de guérir maintenant, envoie la paix. Une paix qui apaise l'âme, qui ralentit la peur, qui apporte la lumière même dans les couloirs sombres de la douleur. Certainement, il a porté nos maladies, et il s'est chargé de nos douleurs. Ésaïe chapitre 53, verset 4. Oui, Jésus, tu as porté chacune de ces douleurs sur la croix. Et c'est pourquoi j'intercède avec foi. Non par mérite, mais par ta grâce. Non par pouvoir humain, mais par ton sang qui parle encore. Visite, Seigneur, chaque personne malade qui vient à notre esprit maintenant. Mère, père, grand-père, fille, voisin, ami, frère ou sœur en Christ. Tu connais le nom de chacun. Tu connais chaque larme. Et c'est pourquoi, prends soin d'eux maintenant. Prends soin avec ta tendresse qui restaure. Je prie aussi pour ceux qui sont en deuil. Pour ceux qui se sont réveillés ce matin avec un oreiller plein de larmes. Pour ceux qui ont vécu hier la douleur d'un dernier adieu. Pour ceux qui regardent encore vers la porte en attendant quelqu'un qui ne reviendra pas. Pour ceux qui ont tenu des mains froides et murmuré « Je t'aime » trop tard. Pour ceux qui restent avec des souvenirs et un vide que personne ne peut combler. Seigneur, serre ces personnes dans tes bras. Serre les cœurs qui saignent encore. Serre ceux qui ont perdu des enfants, des maris, des mères, des frères, des amis, des êtres aimés. Il n'y a pas de douleur plus grande que de perdre celui qu'on aime. Et seul ton esprit peut consoler cet endroit que personne d'autre ne peut atteindre. Souffle ta paix sur les endeuillés, qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls, que tu essuies chaque larme, et que même lorsque le monde ne comprend pas, ton amour comprend et demeure. Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu chapitre 5, verset 4. Oui, Seigneur, console-les. Et apprends-nous aussi à être consolation, à écouter sans juger, à étreindre sans trop parler, à être proche, même dans le silence, à être présence, même sans réponse. Je prie pour ceux qui sont au bord du gouffre, ceux qui ce matin ont pensé à abandonner, ceux qui se sont réveillés et ont demandé « Pourquoi continuer ?» Ceux qui se regardent et ne voient que des fautes, ceux qui regardent vers l'avenir et n'y voient que de l'obscurité, ceux qui sourient pour ne pas inquiéter, mais qui, à l'intérieur, ont déjà abandonné. Père, atteins ces cœurs, tu vois ce que personne ne voit, tu comprends ce que personne n'entend, tu accueilles même lorsque tous détournent le visage. Alors souffle la vie à nouveau, souffle l'espérance là où il n'y a que fatigue, souffle la joie là où il ne reste que l'apathie, souffle un recommencement là où tout semble être une fin. Je prie pour ceux qui sont loin de toi, pour ceux qui se sont éloignés de la foi à cause de déception, de douleur ou de négligence, pour ceux qui ont été blessés dans des églises, pour ceux qui se sont remplis de religion
mais ont perdu l'intimité avec toi. Pour les enfants qui ont connu la vérité, mais l'ont abandonnée. Pour les maris qui se moquent de la foi de leurs épouses. Pour les femmes qui ne parviennent plus à prier. Pour les jeunes séduits par le monde. Pour les personnes âgées qui ont cessé de croire à la promesse. Seigneur, sauve. Sauve ceux qui sont dans l'erreur. Sauve ceux qui sont dans la drogue, les vices, la pornographie, la prostitution, le mensonge, la religiosité vide. Sauve ceux qui pensent qu'il n'y a plus de chemin de retour. Tu es le Dieu qui laisse les 99 pour aller chercher la brebis perdue. Tu es le Père qui attend sur la route. Tu es le berger qui cherche. Tu es le Sauveur qui appelle. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc chapitre 19, verset 10. Et c'est pourquoi je crie aujourd'hui. Ramène ceux qui se sont éloignés. Réveille les cœurs endormis. Désarme les résistances. Renverse les murailles. Brise les chaînes. Sauve, Seigneur. Sauve avec ton amour. Je prie pour tous ceux qui prient avec moi en ce moment. Pour ceux qui, même en silence, portent des noms dans leur cœur. Qui gardent des listes secrètes de requêtes. Qui pleurent pour des enfants qui ne sont pas rentrés à la maison. Pour des maris froids. Pour des pères distants. Pour des petits-enfants qui n'ont jamais entendu parler de Jésus. Pour des familles détruites par des trahisons, des dettes, de vieilles disputes, des rancunes silencieuses. Père, viens avec ta restauration. Montre qu'il y a encore une chance, qu'il y a encore réconciliation, qu'il y a encore guérison pour ce qui a été brisé, que tu peux restaurer même les os desséchés, comme tu l'as fait dans la vallée avec Ézéchiel. Que chaque intercesseur devienne un pont entre le ciel et la terre. Que chaque prière faite avec des larmes apporte une moisson de salut. Que chaque cri d'aujourd'hui résonne au trône de la grâce et que le Seigneur réponde avec amour en son temps. Et je te rends grâce, Père, parce que je sais que rien de ce qui a été prié ici ne se perd. Chaque nom cité, chaque cœur rappelé, chaque situation remise, tout est devant toi. Tu vois, tu entends, tu réponds. Et ton amour est plus rapide que nous l'imaginons, plus profond que nous le comprenons, plus puissant que tout argument. Que ce matin soit marqué par l'amour qui intercède, par la foi qui n'abandonne pas, par l'espérance qui rejoint le prochain, par la certitude que lorsque nous prions pour les autres, le ciel se met en mouvement. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, aujourd'hui je ne viens pas pour demander, je ne viens pas pour pleurer mes douleurs, ni pour confesser mes peurs. Aujourd'hui, je viens seulement pour te louer, pour exalter qui tu es, pour m'agenouiller devant ta grandeur, non pas en quête de réponse, mais dans une admiration profonde pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu es, pour tout ce que tu feras encore. Béni soit ton nom, Seigneur, Créateur des cieux et de la terre. Avant qu'aucun son n'existe, tu étais déjà. Avant que le temps ne commence, tu régnas déjà. Avant que mes yeux ne voient la première lumière, ton esprit planait sur le chaos, organisant toutes choses avec sagesse et amour. Et maintenant, me voici, une particule de ta création, consciente de ta gloire qui m'entoure, qui m'enveloppe, qui me soutient. Et pour cela, Seigneur, je t'élève ma louange, je te loue pour ta création, pour la nature qui révèle tes traits invisibles, pour les cieux qui proclament ta gloire, pour le soleil qui se lève sans faillir, jour après jour, comme s'il obéissait à l'ordre silencieux de ta main, pour la lune qui veille sur nos nuits, nous rappelant que même dans l'obscurité, il y a de la beauté, pour les arbres qui se balancent en adoration, pour les eaux qui coulent comme des champs liquides de louanges, pour les champs qui se parent de fleurs sans jamais tisser leurs habits, pour les vents qui n'ont pas de forme, mais qui portent ta présence. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et le firmament annonce l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Oui, Seigneur, ta création est une symphonie, et tout autour de moi chante. Chante en silence, chante en couleur,
chante en mouvement, chante avec un but. Je te loue pour les petites choses, pour le chant des oiseaux au petit matin, pour l'arôme du café qui réchauffe le jour naissant, pour la caresse du vent sur le visage, pour la rosée sur les feuilles, pour l'étreinte qui guérit sans parole, pour le ciel qui change de couleur sans faire de bruit, pour chaque miracle invisible que je vis sans m'en rendre compte, pour chaque battement de cœur qui se produit sans que je le commande, pour chaque respiration qui entre et sort sans que je le remarque, pour chaque cellule qui travaille en silence en moi, soutenant la vie que j'ai reçue de toi. Tu es l'artiste derrière chaque détail, le peintre de l'aurore, l'architecte des montagnes, le poète des mers, le compositeur de l'univers. Tout ce que je vois porte ton empreinte. Tout ce qui vit obéit à ta voix. Tu as créé des galaxies que mes yeux ne verront jamais. Tu soutiens des planètes sur lesquelles je ne marcherai jamais. Tu dessines des aurores boréales et des déserts silencieux. Tu caches la beauté jusque dans les profondeurs des océans. Et si tout cela tu l'as fait seulement pour exprimer ta gloire, qu'as-tu encore préparé pour ceux qui t'aiment, Seigneur? Qui suis-je devant ta grandeur? Un grain de sable, un souffle court, un instant dans un univers sans fin. Et pourtant, tu me vois, tu me connais, tu m'aimes. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as établies, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Psaume 8, versets 3 et 4. Oui, Seigneur, qui suis-je? Et pourtant, tu m'entoures de bonté. Tu me visites de ta présence. Tu me réveilles avec un but. Tu m'enveloppes de miséricorde. Tu m'attires avec amour. Et pour cela, je te loue. Je te loue pour tes œuvres dans les grandes choses et dans les petites, pour les miracles extraordinaires et pour les silencieux, pour les portes qui se sont ouvertes et pour celles que tu as fermées, pour les délivrances que j'ai vues et pour celles que je ne connaîtrai jamais, pour les moments où j'ai pleuré et où j'ai été consolé sans comprendre comment, pour les instants où je t'ai cherché et où tu étais déjà là. Je te loue pour les saisons de la vie, pour l'été de l'abondance, pour l'automne des pertes, pour l'hiver du silence et pour le printemps des recommencements. Chaque saison révèle quelque chose de ton caractère. Chaque changement m'apprend à moins dépendre de moi et davantage de toi. Chaque étape porte une invitation. Te faire confiance, même quand je ne comprends pas. Il fait toutes choses belles en son temps. Ecclésiaste chapitre 3, verset 11. Seigneur, tu es parfait en tout. Rien en toi n'est défectueux. Rien n'est excessif. Rien n'est absent. Tu es l'équilibre. Tu es la beauté. Tu es la perfection sous forme d'amour. Et même si le monde est en confusion, même si les nouvelles apportent la peur, même si le chaos tente d'éclipser la beauté, ton esprit m'appelle à lever les yeux, à contempler les étoiles, à me rappeler que le ciel chante encore, que l'univers est encore sous ton commandement, et que ton œuvre continue jour après jour. C'est pourquoi, Seigneur, apprends-moi à louer davantage, à louer même quand je ne ressens rien, à louer même quand tout est lourd, à louer non pas pour ce que je reçois, mais pour qui tu es, à louer dans le silence, à louer sur la route, à louer dans la routine, à louer en lavant la vaisselle, en faisant les courses, en accomplissant les tâches du quotidien. Que toute ma vie soit un cantique, que mon souffle soit adoration, que ma marche soit révérence, que ma routine devienne un autel, car tu mérites chaque mot, chaque pensée, chaque geste. Tu es le Dieu qui a créé l'univers et qui pourtant a choisi d'habiter en moi. Tu es le Seigneur de tout et qui pourtant m'appelle ton enfant. Tu es l'infini et qui pourtant se révèle dans les détails. Aujourd'hui, je choisis de ne pas passer à côté de ta création, de ne pas marcher trop vite dans les rues sans lever les yeux vers le ciel, de ne pas murmurer quand il pleut,
mais de te remercier pour l'eau, de ne pas me plaindre du froid, mais de te louer pour la saison, de ne pas me laisser distraire par le bruit du monde et perdre le son de ta voix qui souffle dans les feuilles, que je devienne à nouveau sensible à la beauté que j'ai perdue à cause de la hâte, sensible au miracle de me réveiller, sensible au son du rire, à l'éclat du regard, au parfum de la vie, que j'apprenne à te trouver dans les interlignes du quotidien, dans les secondes que personne ne remarque, dans les soupirs que personne n'entend, dans le silence que personne ne comprend, mais que tu utilises comme scène pour ta gloire. Grand est le Seigneur et digne de louange, et sa grandeur est insondable. Psaume 145, verset 3. Et c'est pourquoi, Seigneur, je te loue ce matin, avec tout ce que j'ai, avec tout ce que je suis, avec tout ce que j'espère encore devenir, avec la certitude que ton amour m'entoure, que ta création m'enseigne, et que ton esprit m'attire à l'adoration. Que chaque battement de mon cœur aujourd'hui soit louange, que chaque pas que je ferai soit consacré à toi, et qu'au milieu de la course de la vie, je ne perde jamais la capacité de m'émerveiller devant tes œuvres, car tu es le même Dieu qui a coloré les montagnes, qui a peint les ailes des papillons, qui a tracé les lignes de mon empreinte digitale, et qui a écrit mon histoire avec l'encre de l'éternité. C'est pourquoi je t'élève ma louange, Seigneur. Et je déclare, ton nom est digne de gloire, d'honneur et d'adoration, maintenant et pour toujours. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, en ce moment du matin, alors que mon âme est déjà réchauffée par ta présence, je viens de nouveau à tes pieds. Je ne viens pas avec précipitation, je ne viens pas avec formalité, je viens avec soif, je viens avec un besoin réel, avec le cœur ouvert, avec l'esprit entièrement soumis, avec la conscience que sans toi, je ne peux pas résister. Tu connais mes fragilités, Père. Tu connais les combats que j'affronte chaque jour, ceux qui sont visibles et ceux que je mène en silence. Tu sais qu'il ne suffit pas seulement de se lever tôt, de prier, d'ouvrir la Bible et d'essayer d'être une bonne personne. La véritable bataille se passe à l'intérieur, et c'est là que j'ai le plus besoin de toi. Revêtez-vous de toute l'armure de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Éphésiens chapitre 6, verset 11. Oui, Seigneur, j'ai besoin d'être revêtu. Je ne peux pas affronter ce jour seulement avec de bonnes intentions. Les tentations viendront, les distractions surgiront, les mauvaises pensées essaieront d'entrer. Les pressions extérieures arriveront subtilement, certaines déguisées en opportunités, d'autres sous l'apparence de sentiments justes. Et c'est pourquoi je t'implore, fortifie-moi intérieurement, Seigneur. Je ne veux pas être fragile émotionnellement. Je ne veux pas tomber dans les pièges de l'ennemi, qui connaît exactement mes points faibles. Je ne veux pas céder à l'orgueil, à la vanité, à la comparaison. Je ne veux pas être un serviteur d'apparence, fidèle aux yeux des hommes, mais divisé dans mon cœur. Donne-moi, Seigneur, une foi inébranlable, une foi qui ne dépende pas de l'humeur du jour, qui ne soit pas détruite par une mauvaise nouvelle, qui ne soit pas rongée par les doutes que la vie moderne tente de semer. Nous vivons des temps difficiles, Père, des temps où la vérité semble relative, où le mensonge se déguise en tolérance, où la justice est confondue avec l'idéologie, des temps où beaucoup s'éloignent de ta parole pour suivre leurs propres désirs. Mais je ne veux pas suivre ce chemin. Je veux être fidèle, Seigneur, même quand personne ne regarde, même lorsque cela coûte cher, même lorsque cela me laisse plus seul, même lorsque je semble être le seul à aller à contre-courant. Je prie pour recevoir la force spirituelle, non pour être vu comme fort, mais pour rester debout. Je prie pour l'intégrité, non pour être admiré, mais pour être approuvé par toi. Je prie pour la constance, non pour être reconnu, mais pour être trouvé fidèle. Seigneur, garde mes yeux. Protège-les des images séduisantes, des écrans qui hypnotisent, des regards qui détournent. Que mes yeux ne soient pas source de convoitise, mais fenêtres de pureté. Que je regarde avec miséricorde, avec sagesse,
avec maîtrise de soi. Préserve-moi de voir les autres avec jugement. Apprends-moi à voir comme tu vois, avec compassion. Garde aussi mes oreilles. Des paroles impures, des conseils vides, des critiques destructrices, du sarcasme corrosif, des éloges qui gonflent l'ego, du venin déguisé en confidence. Que mes oreilles soient sensibles à ta voix au-dessus de toutes les autres. Que je reconnaisse ton murmure même au milieu du bruit du monde. Seigneur, protège ma bouche. Combien de fois ai-je blessé des personnes avec des paroles irréfléchies? Combien de fois ai-je gâché des moments avec des phrases précipitées? Combien de fois ai-je murmuré quand j'aurais dû remercier? Mets un frein à ma langue. Donne-moi la sagesse de parler et aussi de me taire. Que mes lèvres soient source de vie et non de discorde. Que je bénisse plus que je ne corrige. Que je bâtisse plus que je ne me plaigne. Garde mes pensées, Seigneur, car c'est là que commencent les tentations. C'est là que naît le découragement. C'est là que le péché se déguise en justification. C'est là que la peur prend forme. C'est là que l'orgueil se fortifie. Renouvelle mon esprit, Père. Transforme mes pensées. Lave mon intérieur avec ta parole. Rappelle-moi, tout au long de la journée, qui je suis en toi, et non dans les voies qui me définissent par mes réussites, mon apparence ou mes performances. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Romains chapitre 12, verset 2. Je veux vivre transformé. Je veux penser comme ton enfant. Je veux réagir comme quelqu'un qui connaît l'éternité. Je veux refléter Christ jusque dans les choses les plus simples. Et, par-dessus tout, Seigneur, dirige mon cœur. Tu sais qu'il est trompeur, qu'il m'illuse avec des désirs passagers, qu'il s'attache à ce qui n'édifie pas, qu'il vacille comme les feuilles au vent. Mais je ne veux pas être guidé par mes sentiments. Je veux être guidé par ta vérité, même si cela fait mal, même si cela contredit ma volonté, même si cela m'emmène sur des chemins plus difficiles. Je sais que ton chemin est parfait, et même si je me sens faible, ta grâce me suffit. Même si je ne vois pas d'issue, ta présence est suffisante. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Père, si ta puissance s'accomplit dans la faiblesse, alors je t'offre ma faiblesse. Je ne veux pas paraître fort, je veux être dépendant. Je ne veux pas tout contrôler. Je veux faire confiance. Je ne veux pas vaincre seul. Je veux vaincre avec toi. Donne-moi la fermeté de marcher dans l'intégrité, même quand personne ne m'applaudit. Même lorsque cela semble inutile. Même lorsque tout autour me dit qu'il vaut mieux céder. Seigneur, aide-moi à être le même en privé et en public, dans le temple et sur la route, dans le temps de dévotion et dans la discussion, dans la prière et dans la pratique. Aide-moi à être fidèle quand personne ne regarde, à garder les yeux purs quand je suis seul, à honorer ma maison quand je suis loin d'elle, à respecter mon épouse, mon époux, mes enfants, ma foi, même dans des environnements de tentation. Je sais que je ne peux pas tout, mais je sais que je peux tout par celui qui me fortifie. C'est pourquoi fortifie-moi aujourd'hui, Seigneur. Fortifie ma volonté de faire ce qui est juste. Fortifie ma disposition à continuer. Fortifie ma foi quand tout semble difficile. Fortifie ma résistance face aux séductions. Fortifie ma loyauté à ton nom. Que je ne marchande pas mes principes. Que je ne relativise pas la vérité. Que je n'adoucisse pas le péché par des excuses. Que je n'accepte pas les mensonges déguisés en compassion. Que je me lève avec le courage d'être lumière, même dans les lieux sombres. Et lorsque je trébucherai, Seigneur, car je suis encore humain, lorsque je glisserai dans mes pensées ou mes actes, que ton esprit me corrige avec amour et me ramène, que je ne m'habitue jamais à l'erreur, que je ne transforme jamais les fautes en habitude, que je n'accepte jamais la tiédeur comme suffisante. Fortifie aussi ceux qui prient avec moi en cet instant, des personnes qui vivent des jours difficiles, qui luttent contre des tentations secrètes, qui se sentent au bord de l'abandon, qui affrontent des dilemmes moraux au travail, dans le mariage, dans la foi. Fortifie-les, Seigneur, par ton esprit, par ta vérité,
par ta présence qui ne faillit jamais. Que chacun de nous reste debout, non par orgueil, mais par totale dépendance envers toi. Soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail n'est pas vain dans le Seigneur. Première épître aux Corinthiens chapitre 15, verset 58. Et j'y crois. Ce que je fais dans la fidélité, même si personne ne le voit, n'est pas vain. Chaque pensée pure, chaque décision juste, chaque pas d'intégrité, tout est semence. Et toi, Seigneur, tu es fidèle pour honorer chacune d'elles. C'est pourquoi aujourd'hui, je me lève dans ta force, non dans la motivation humaine, non dans l'auto-assistance, mais dans la certitude que tu me soutiens. Je suis à toi, et je veux vivre comme t'appartenant, avec fermeté, avec vérité, avec fidélité. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en cet instant sacré, après t'avoir remis le nouveau jour, avoir confessé mes faiblesses, imploré la sagesse et m'être revêtu de foi, je viens à toi avec une autre supplication. Donne-moi ta paix, Seigneur, ta paix qui ne chancelle pas, ta paix qui fait taire la peur, ta paix qui surpasse toute intelligence. Je ne parle pas de la paix du monde, Père, celle qui va et vient, qui dépend des nouvelles, des circonstances, de la stabilité émotionnelle ou financière. Je parle de cette paix qui ne peut venir que d'en haut, celle qui garde l'esprit et le cœur, même lorsque tout autour semble dire le contraire. Celle qui soutient tes enfants au milieu de la tempête, et pas seulement après qu'elle soit passée. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, verset 7. Oui, Seigneur, c'est cette paix que je te demande ce matin, car souvent mon âme s'agite encore. Même après avoir prié, même après avoir fait confiance, même après avoir proclamé ma foi, je me surprends encore inquiet. Le cœur s'emballe devant l'imprévu. L'esprit court vers le pire scénario. L'anxiété murmure, cherchant à prendre la place de la confiance. Et même si je t'ai déjà vu agir tant de fois, même si j'ai déjà goûté à tes soins dans d'innombrables détails, l'agitation revient, comme un visiteur indésirable, comme un nuage qui cache le soleil, tout en sachant qu'il est toujours là. C'est pourquoi, Seigneur, apaise mon âme. Calme cette mer intérieure qui parfois se lève sans raison apparente. Dénoue les nœuds que la préoccupation forme. Brise les chaînes invisibles de la culpabilité, des reproches, de la peur de l'avenir. Souffle sur moi, ton souffle de paix, comme tu l'as fait dans la barque avec les disciples effrayés. Et s'il le faut, réprimande les vents dont je ne connais pas le nom. Mais surtout, reste dans la barque avec moi. Ne vous inquiétez de rien. Philippiens, chapitre 4, verset 6. C'est ta parole. Mais comme il est difficile, Seigneur, de vivre cet appel, quand il y a des factures à payer, des diagnostics incertains, des relations fragiles, des enfants qui s'éloignent, des rêves qui semblent dormir, le monde exige tant, si vite. Et moi, parfois, je suis fatigué avant même que la journée ne commence. C'est pourquoi je t'implore avec révérence. Règne en moi, pas seulement en surface, pas seulement dans les mots que je prononce en prière, mais dans les profondeurs où personne ne peut toucher, dans les pensées que je ne verbalise pas, dans les peurs que je cache même à moi-même, dans cette vieille douleur que je recouvre d'occupation. Donne-moi la sérénité, Seigneur, la sérénité d'accepter ce que je ne peux pas changer, d'attendre quand il n'y a rien à faire, d'écouter sans interrompre, d'avancer sans réponse, de croire quand tout semble contraire. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures une paix parfaite, parce qu'il se confie en toi. Ésaïe chapitre 26, verset 3. Seigneur, fixe mon esprit sur toi, pas sur l'économie, pas sur les scénarios politiques, pas sur les statistiques, pas sur les diagnostics, pas sur les réseaux sociaux qui comparent et corrodent, mais sur toi, uniquement sur toi. Tu es mon refuge, mon abri, mon lieu sûr. Aujourd'hui, je regarde le ciel et je me souviens, il est toujours là, solidement suspendu par ton ordre.
Les étoiles sont toujours à leur place. Le soleil obéit encore à ton temps. Les marées répondent toujours à ton commandement. Les saisons suivent le rythme que tu as toi-même établi. Alors pourquoi douterais-je que tu contrôles aussi mon âme? Seigneur, fais germer en moi la joie véritable. Pas celle qui dépend des réussites, pas celle qui vient quand tout va bien, mais celle qui naît dans la simplicité, qui fleurit même dans le désert, qui vit même quand les larmes mouillent le visage. La joie de l'Éternel est ma force. Néhémie, chapitre 8, verset 10. Oui, Seigneur, ta joie est ma force, et j'ai besoin de cette force aujourd'hui. Car il y a des moments où la fatigue n'est pas physique, elle vient de l'âme. Des moments où l'on se réveille sans énergie pour affronter la journée. Des moments où l'on sourit aux autres, mais où l'on pleure à l'intérieur. Des moments où tout semble aller bien, mais où l'on sait que ce n'est pas le cas. Il est facile de feindre la paix. Difficile est de la vivre. Et je ne veux plus feindre. Je veux vivre réellement ta paix. Je veux marcher au milieu du chaos avec un cœur en silence. Je veux m'asseoir à table sous la pression et garder l'esprit en repos. Je veux entendre de mauvaises nouvelles sans perdre confiance. Je veux regarder vers l'avenir et dire « Je ne sais pas ce qui viendra, mais je sais qui marche avec moi. » Apprends-moi à trouver la joie dans les choses simples, dans une conversation avec un fils ou une fille, dans un rire spontané au milieu de la course, dans une tasse de café chaud entre deux tâches, dans un chant de louanges qui résonne dans les embouteillages, dans une étreinte inattendue, dans le silence d'un moment avec toi. Et lorsque j'oublierai, rappelle-moi, Seigneur, que ta paix n'est pas absente. Elle est seulement étouffée par les voix que j'ai choisi d'écouter. Que ta joie n'est pas partie. Elle dort seulement sous le poids de mes inquiétudes. Réveille en moi, Saint-Esprit, cette joie profonde qui ne dépend pas des circonstances, mais qui naît du fait de savoir que je t'appartiens et que rien ne peut me séparer de ton amour. Ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Romains, chapitre 8, verset 39. C'est mon rocher, Seigneur. C'est mon ancre. C'est le point de départ de la paix que je recherche. Ce n'est pas un sentiment. C'est une certitude. Je peux vivre une journée difficile, mais je peux avoir la paix. Je peux connaître la perte, mais je peux avoir la joie. Je peux faire face à l'inattendu. Mais je ne suis pas seul. Tu es avec moi. Tu es la paix au milieu de la guerre. Tu es le calme au cœur de l'âme. Tu es la joie qui ne s'éteint pas quand les lumières du monde s'éteignent. C'est pourquoi, Seigneur, remplis-moi maintenant. Remplis mon esprit de légèreté. Remplis mon cœur d'équilibre. Remplis mon âme de confiance. Remplis ma maison de sérénité. Remplis mon esprit d'une joie vivante, forte et persistante. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Philippiens, chapitre 4, verset 4. Aide-moi à obéir à cet ordre, me réjouir en toi, toujours, pas seulement quand tout va bien, pas seulement quand de bonnes nouvelles arrivent, mais toujours, parce que tu ne changes jamais, tu restes fidèle, tu es la source de toute véritable joie. Et s'il y a aujourd'hui une larme, qu'elle coule avec la certitude que ta consolation viendra. S'il y a des doutes, qu'ils se taisent devant ta douce voix. S'il y a une douleur, qu'elle soit enveloppée de ta paix comme d'un manteau invisible. Seigneur, garde mon être intérieur, que je ne paraisse pas seulement calme, mais que je le sois, que je ne fasse pas semblant d'être joyeux, mais que je déborde de joie, que je ne proclame pas seulement la foi, mais que je vive comme quelqu'un qui fait vraiment confiance. Car tu es ma paix, tu es ma joie, tu es mon équilibre.